Moien, cette leçon de Let's Learn a comme sujet les salutations. Moien. Bonjour. Moien. Moien. Salut. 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 Hallo. Salut. Hallo. Hallo. Et puis en langage soutenu, bonjour. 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 Pendant la matinée, on dit Gudde Moien. Bonjour. Gudde Moien. Gudde Moien. Pendant l'après-midi, on dit Gudde Mëtteg. Bonjour. Gudde Mëtteg. Gudde Mëtteg. Gudden Owend. Bonsoir. Gudden Owend. Gudden Owend. Gutt Nuecht. Bonne nuit. Gutt Nuecht. Gutt Nuecht. Au-war. Au revoir. Au-war. Au-war. Äddi. Au revoir. Äddi. Äddi. Et pour dire au revoir en langage familier, on dit ciao, salut, ciao, ciao. Merci d'apprendre le luxembourgeois. Äddi!